Olá, boa tarde. Fila fali hamutuk ho Hijra Family. Agora ami prepara hela atu hodi Fradel ba eskola. Fradel tama 12:15. Ragel ho Odak tama dadeer-saan, sira tama tuku 8:30. Agora dadeer-saan ami hotu sira bá ona. Agora ami atu hodi Fradel ba eskola. Fradel mak atu la bá ona. Fradel nia idade mak ne'e. Fradel nia xapeu, tanba iha ne'e rai manas, sira tenke uza xapeu. Se lae loron bele sunu tiha sira-nia kulit. Rai manas, mas malirin nafatin, anin malirin nafatin. Loron matan sai di'ak loos, mas malirin nafatin. Say hi, baby. Hi. You okay? Yeah. Okay. But your face is like unhappy. What happened? You miss something? You missing something or? Ami agora on the way ona ba Fradel nia eskola. Eskola besik hela, la dook husi uma ida. Ita la'o karik, la to'o 30 minutos. Kuandu kareta lalais 5 minutos de'it to'o ona. Besik hela. Só ke malirin ne'e ita atu la'o ita baruk. Hi guys, so hein hela Fradel. Nia pasa hodi Fradel ba eskola. Ha'u hein hela iha ne'e. Orsida ami sei liu ba Aldi, bá hola lai hahán, tanba ami-nia stok hahán menus tiha ona. Sábadu, domingu ne'e la bá hola, iha uma de'it. Tanba kolen, halo hotu uma laran kolen, la bá hola, entaun ami segunda mak bá hola fali hahán. Ne'ebé oras tan uitoan ami sei liu ba Aldi, bá hola tiha hahán. Depois mak bá uma, depois tuku 3 hanesan ne'e, tes, bá foti fali sira eskola. Tuku 3 hanesan ne'e mai foti tiha Fradel iha nia eskola, depois liu bá foti Ragel iha nia eskola. Odak fila mesak de'it, biasa nia fila ho bus de'it. Dadeer-saan mak nia pai hodi nia bá eskola, mas kuandu fila nia fila ho bus, nia sai tuku 4 ho balu. Entaun nia fila ho bus de'it. Agora ha'u iha hela park, ha'u hein hela, saida? Hein hela be Fradel nia daddy iha parkiran. Ida-ne'e parkiran ema nia apartamentu, ida-ne'e ema private parkiran, mas ita parkir de'it minutu hira de'it, ne'e la iha problema, parkir lalais de'it. Ita la bá, só bá eskola depois. Fradel nia daddy mai ona, entaun ami bá ona, ami bá fali Aldi. Oke guys, ami hotu ona iha Aldi. Ai mós manas loos. Ai manas mós, ai ba liur malirin. Tanba manas ho anin hotu, entaun rai ne'e manas hela hanesan ne'e mós malirin loos. Anin ne'e malirin. Ami belanja hotu ona, agora ami ba uma, ne'e. Ba uma tiha, te'in tiha, depois prepara fali tuku 3 foti fali labarik sira eskola. Foti Fradel, depois foti Rael. Tanba Fradel ho Rael nia eskola la besik malu, ida dook. Entaun foti uluk Fradel tiha lai, mak foin foti fali Rael. Rael tanba boot ona, entaun nia bele sai mai hein iha liur. Kuandu Fradel, ita tenke foti iha eskola laran. Entaun, guys, mak ne'e de'it ona ya. See you next time. Bye bye.